บักกรุบจิมีบสูดอลบองบองปวดโอนตังอ๊อได้กระปุงแต่ตู้สนานกับกรรมวิธีปุ่นลื้อสกปรกแบบกรรมวิธีเป็นลื้อสกปรกเนื้อไงนี่คือเขียนบาดดำนางกับมูลนิธิซีก็ส่งสวากุ้มบองบองปวดโอนบาดไอ้สมบัติจุดดักกรรมวิธีนี้อุปถัมภ์โดยกรมหุ้น EBC กรมหุ้น EBC เจียกรมหุ้นได้เป็นบัตรปีเศร้าในโครงการดอสไรส์สกปรกเพียงไม่เชียงมาเผยฉน้ำเจียกรมหุ้นได้เป็นจุดดักดังกรุบกร้อน เจียกรมหุ้นได้เป็นผลิตภัณฑ์กรุบกร้อนใบจมดักนี่คือสำคัญบัตรปีเศร้าจมแนกดังผลิตภัณฑ์มันอาจอดมวยมาหน้าบานทีแบบขนมจมดาวใบนั่นคือได้อดบานนะเมนแต่งพร้อมนั่งเติมอาจดอสไรปัญหาสกปรกนักบานโจกใหญ่ปีพรัวโดยซาแต่กตาปัญหาสกปรกนักเวลาการล้างโดยมูลไฮจราจ้างเวเมนมูลไฮตะมุ้ยได้โดยเช่นนี้ตอนแต่ยังดอสไรนั่งรอลมูลไฮได้เวลาเก่า นั่งบันยืนเชียบานจังกรมนิบิซี่ยังเมียนแต่งอ๋อนะแต่งบัตรวิสาหกิจแม่ดังผลิตภัณฑ์ประสันบ่บองบองปุ่นตรากาปรึกษาอยู่บอลหรือก็ตรากาปีกรัวติงผลิตภัณฑ์อะไรอย่างนั้นไอ้แต่ตรงหมดแต่เลยปีร้อยหกสิบประมุ่ยพลอยเลยมาร้อยห้าสิบข้างคร้อยมันตีเป็ดประกอบสมัครจังไงปีร้อยห้าสิบแปดตู้ระซับใบประปอนคือโซนดับปีเก้าสิบประใบดับมวยมาไพ่พรำ โซนดับพรำเก้าสับพรำใบดับมวยไพ่พรำโซนไปสับพรำใบเลยพรำใบเก้าสับพรำใบดับมวยไพ่พรำบางอย่างเป็นใบประปอนนะประสันบ่บองบองปุ่นตรากาสมเชิงตำแหน่งตำนองเมาใบประปอนนี่เลยมวยนาเกาะบ้านให้เทเลกราฟก็เป็นได้บ้านให้เจตุเต้าบองบองปุ่นดังให้ถ้ากรรมวิธีปุ่นหรือสกปรกเพียบนั่นคือแต่งแต่ดอลจุ่มในดังในคางสกปรกเพียบ ปีโปรจำแนกดังนั้นคือไทยยังมันอายอัดบานเตตุใบยานากอดอยปรจำแนกดังเวช่วยเอายังเชื่อเรื่องกรมหุ่นเต๋าเชื่อเรื่องเนี่ยดอสไรเต๋าเนี่ยเอาใจพิจารณาเอายลปีจำเงือกรวนไอ้นั้นก็ติดนั้นก็ทับบานการนายยังยลการในเช้ากันแต่หลักแต่พอแล้วการในฉับเชียโดยฉะนั้นบองบองบนบนอ่านเชิญโจมมือยูทูบ ยูทูปไวเปียตาเอบีซีปนลื้อสกปรกเพียบเอบีซีนั้นเชียร์เพียร์ซาอังกฤษให้ดอกเกลียดติดตั้งสอดขมายปนลื้อสกปรกเพียบนะจำในเฟซบุ๊กนุ่มเมียนปีมวยคือปางลีเฮอให้มวยติดคือปางยืนบ่าปางลีเฮอพ้องปางยืนพ้องนะเฟซบุ๊กเมียนปีไอจำในเพจนุ่มเมียนใบเพจตีมวยเอบีซีปนลื้อสกปรกเพียบ เพจที่ปีชมุปังเลยเฮ้ยเพจที่ใบชมุปังเลยอีบีซีนะจังบองบองปุ่นปุ่นไอ้หนึ่งตำเนี้ยตำนองมั้งตามเพจกบ้านตามเฟซบุ๊กกบ้านหรือก็ตัวโทรศัพท์กบ้านบ่ให้ยูทูบไปหนึ่งเพจชมุเสียดิ้งชมุโดยคะแนนนะเพจนั้น EBC ไปเลยสกปรกอยู่ในยูทูบอีบีซีไปเลยสกปรกปันเพจเมียนใบเดียดบ่จังโจลตลอดประเทศอ่ะบัดในไงนี้ปัจจัยก็รุมลึกนกกลุ่มนักกูพิจารณา บ่ากุมนี้กูพิจารณาคือถ้าเนี่ยคือเชื่อมนุษย์แต่ไม่เนี่ยพุทธได้ตัวตัวเขาเต้าจุ่มปูสกปรกเพียบระวังลงเนี่ยบ่าเนี่ยจังบานสกปรกเพียบละอ๋อเนี่ยประกาศเชื่อบานเนี่ยบ่ากูพิจารณาเนื้อกุมนี้บ่าคือครูนยืนนั่นคือเชื่อมนุษย์ได้ตัวเขาเต้าจุ่มปูสกปรกเพียบบอกลุ่นบ่ายืนจังบานสกปรกเพียบละอ๋อประกาศเชื่อบานเฮ้ย คลายแต่จังบานเฮ้ยจังแต่มอดนี่นะบ่ไอ้จัดนู้เวียจังบานนะพวกมันดูจังเวียนปีกะไรอ่ะมุ้ยจังเจ๊จังบานปิดนักคอมปรังเรียนสูตรคอมสราวเชียวคอมสับบ่านั่งบานบ้านให้บัสนาครองกะในจังคลาจังแต่มอดเคยเกิดสกปรกเพียบละอ้อจังตื้อครูนไอ้ชื่อไอ้ดอลลาร์เปิล จังเวียใจจังบานนะบาราเชียวิ่งแรงจังบดาวิจังไงบันท่ายืนสังเกตเคยสับไงมันดูในเย็นปีกาจังบานสกปรกเพียบหล่อเป็นประกอบนกขมิ้นเต้มาบะเมียนมันดูมันประพฤติเข้านกโกกาสกปรกเพียบมันดูเจ๊ไทยตอมมันดูจังเจ๊จังดังจังยลนะโดยบานเลือกลายกับหลอกหม้อท่ามันดูเอาตุ่มไหลตุ่มเลือดสกปรกเพียบนกเป็นนะเด็กครุ่นชื่อแต่ประเด็น ไอ้บอชื่อมั่งจำแต่เอาจำไรนะอ๋อตีจังอันนี้คือยังสังเกตเคยจะแสดงเนี่ยมนุษย์เพี้ยชราเนี่ยมันต่างอ๋อได้ปะนะมันร้อยซึ่งแต่เก่าสปรัมเพี้ยร้อยไอ้ตัวระเบียบนั่งเนาะ
Và chẳng cứ bong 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 cua bị chà ná nó cũng đất ở ní lăng vinh thà nét cứ chưa mình đúng tay mình đã quất đấy từ tour khó trâu chùm bố sọc của phép là bảo lục nè bởi nét trong ban sọc của phép là ó nét bảo cọt chế bàn cái đấy bởi dân trong ban sọc của phép là ó bất á trong phi khẳng khá nóng á nâng ba nó ọt khấu đấy vì vô phê là dân trong ban dân không răng riêng không răng sạp không răng xoay nhuồn đấy đôi chứ miền cam thì chẳng ạ chẳng chế chẳng đăng chẳng ạn vọt chẳng pra ca pia nó sọc của phép bảo dân nè nâng chẳng ấy nâng bởi dân chẳng ba nâng cư chẳng bởi tụ bây giờ toàn miền lạc phía pra có chẳng chế chẳng đăng chẳng vô đấy và nâng nè chẳng ba nó kì chẳng ba nà tiền ai kia xa tiền chẳng nè đăng đạc luôn nâng nè để chẳng ban bất nâng cư chẳng hay nè để chẳng ban khai khai đâu nè chẳng tầm mọt đi nè hay chẳng tầm bê chư đi đà bê chụp chư lên chẳng ấy sổ phía bông và chẳng là kết cụ bị chà rà nà lần vinh á bằng bằng bộ vốn bởi dương mình chẳng bàn tế đang dương bà cọt cho chư ai hãy đọc chư hãy đang tổ rốt đọc sài nà đi đọc nâng dùm lúc khó khôi lột ồ lùi ồ cạ tê đó bà bố dương ọt chế hạt dưới là dương chế thật đá xoay như chẳng ta hay à xoay như rô nâng chẳng là khó tiết bà bì bố mà nè có kê sắp sai lụp sắp sai là ồ là ồ khúc tự khá nê đông anh chẳng dừng đang tham mùi na là ói tò miên chùm này đăng bằng những ai vì đi chạy và vì đi chạy bàn trầm trầu ở chùm này đăng vì đi chạy trầu đi và lời chô tọc đo bánh nhà hát sốc hợp hiệp mũi lược chìa bật thiên là bắt đài mà nụ phía trả ơn mình bàn đăng thi hay còn sâu nẹ dọc chặt rục đặt tổ lờ rường năng đáy thay bắt tế nó ca này dũng cô ca sốc của phiếp chả hơn giả nà cả đói bần tế và thiên là bọt mùi đấy cứ mà nụ ọt sâu bàn khóa mà nụ ọt sâu bàn dục chất rụng đặc và chẳng bật thiên là bọt nó cứ ấy kế bật thiên là bọt nó cứ chùm ngứa spiết sọt sai chiếm chùm ngứa spiết sọt sai chiếm riêng hào dạp sao ông lê thà decrease blood vessel elasticity đó chùm ngứa nó cứ chia chùm ngư muối đây mà nó bán kết cú cái kết cú là rương cặp bè rương phục viên rương tức nôm phải rương lưu chiêm rương xây sọc bạc giang đó và là chùm ngư muối đây chùm ngư speed sở sai chiêm nó mà nó sâu và ca mình sâu dốc chất đoạn đấy màu phì mình dù là phía trả kinh chắn đó là dù là thà rương speed sở sai chiêm nó bị dạng mạch và chẳng khi bắt chùm tập thiên là bắt và lẽ cả nát nấy sở sai chiếm đại miễn sọc của phiếp là o và lẽ cả nặng rất có sở than ở phiếp sở sai chiếm miễn sọc của phiếp là o sở sai chiếm miễn sọc của phiếp là o miễn lẽ cả nặng đồ chìa dứt ban là o cái này dứt ban là o chẳng chẳng đó sở sai chiếm mấy kinh chẳng ạ cái dứt ban là o dứt ô tiêu là dứt đứng chẳng vậy nè ô tiêu là cầm lăng dứt đại dạng lấy bà biệt thả elasticity cầm lăng dứt nó mà mệt thì họ nó chỉ tu tâu và nó cứ chỉ tu tâu sự mệt mấy ấy đào pel cầm lăng dứt đây sẽ say xiêm dớn với bàn mà mệt đấy bàn tập pel tập bàn tập bụi tập cái chẳng đó nè chẳng ở bàn mà mệt đấy cái đấy anh đang chẳng ấy đào cầm lăng sẽ say xiêm cái dứt lõ với dứt mà mệt chẳng sẽ say xiêm dớn rít rùm rồi gọi là dứt chẳng đó nè bà con là cầm lăng dứt nó cứ với thở tập tám stong đá này bộ phận chiêm rốt chỉ tu tâu nâng hay chiêm bị xét không may như sai chiêm bao kê vào đầu lọ đấy chẳng sai chiêm lọ nó cứ việc bằng hai bị lệ cả nạ thải dứt bàn lọ dứt group maximum bao kê đôi cơ su chẳng đó cơ su dân thật tiền dứt mà mệt anh chẳng là nó dứt mà mệt đọc về cơ su nó việc bật bóng phiệp dứt là nó việc tiền tới việc bàn mà mệt thì muốn bán đó là nó bán ra bao màn chẳng tới bán được phần bảy tấc ở chẳng phần mười phần tấc ở chẳng tới thì khó đó bà năng cứ trong bị chạy chun bong buồn bàn chỉ điếp nữa chẳng sợ say chiêm mình lẽ cả nã là o nó cứ thay dứt bàn là o mình rưng mình miền khành chuột cái đấy vì ăn rưng thì vì ăn rưng thì hay vì ăn miền khành chuột ấy bà cholesterol nó cứ thay vì nấu không nóng đá và nó vì mình chuột chiang sợ say chiêm đấy vì nấu không nóng chiêm đá từ nay màu nắng bắt bán tuần suất
cái đấy bà bọt bàn bán tuần suất nè đánh chẳng nè, về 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 dứt về bọt bàn bàn cái đấy bọt bàn đôi dừng từ vô tức để về tâm tình màu bị xài chẳng hết á bà bọt cho bọt là cái bàn mà xả lành ở miền bành hà đấy xài chiêm lõ nó cứ chẳng hãy tuần hãy suất tiết mình tuần chơi để tuần suất tiết bà mình suất mình bán bà mình suất về tu bà này bà đòi xa chiêm về là ứng về bọc lắm tụ bà này cái đấy bà chẳng bắt bàn bán tuần suất rồi lo rồi luôn bàn là ò nó rồi lo rồi luôn bàn là ò nâng xa xa chiêm rồi bọc mình không mình cứ chẳng bà dụ mình không mình nó thầm bà bùi bừng đọc nó chiêm một hay ấy chẳng ta ngay đó xa xa chiêm chập bây giờ dụ xàm pram lần ấy nó sẽ là rương mình sẽ đùa lại về admin tuần luôn về admin bật bài về admin dự giao ấy được mua đi đấy anh chẳng ai chẳng bằng bằng bốn bốn thời yol pi sai chiêm năng phong qua chừng ngư năng cứ sụp khăn á về pẹp quan bắt đầu tranh pi chừng ngư sai chiêm năng để về mình dự về ấy năng đó và chẳng bằng bằng bốn bốn yol tới sai chiêm để mình lại cái nào là o năng miền bạch năng dự ban là o mình rừng miền khánh mình miền khánh bật bài tuần suất lo luôn bạn là o đam bay túc tuân tàu nâng sầm biệt chiêm đại biệt cả prai pru phần trăm thằng ngày cái đấy sầm biệt chiêm bao giờ nâng cứ tàu về mà ngay cắt mà ngay cao đấy à ứng sầm biệt chiêm nâng nẻ ná có đôi nhà ná đây về men đâu nâng con ấy sầm biệt chiêm nâng cứ về rút nó lăng chỗ lăng chỗ lăng chỗ còn là lăng nâng mình lăng ao hồ bi à vậy đại chi ca cầm nọt nó ca cầm nọt rồi bỏ sợi chiêm nâng, còn thế bà thảo về nông nâng cò món ọt đi, nè ọt đi ọt nâng cò lên, ông mà thảo lấy chiêm man, đập cốt cò món đâu đập cốt tăng về bực đó là nghĩa nào mà nâng ọt đi, với lăng chỏ đập đập chạy chiêng một cầu tích một tơ lươn tích tơ, nè từ tam à rắm, từ tam cà prai prul, từ tam sự than đập hiếp này này cà ruột nấu rồi bỏ mà nu, bà chăm thằng ngày đồng ấy nè. Nâng sai chiêm dưỡng trên đẹp tục tuần chân nó chồng phải dồn chun bong bong bộ bàn chỉ đẹp chẳng hết á nâng sai chiêm dưỡng là ó về tục bàn với ót miền bay nhà hả tụ bay thà về lần giang mách có bên đâu tập vận động về tục bàn đâu ba chờ na này này cùng hụt chiêm rút tụ bọc sai chiêm nâng khăng quần áo của đâu tập vận động chẳng biết tụt bàn chẳng anh chọn gì chẳng hết á anh đang đòi xa sai chiêm kia là o ba về đâu tro trung chưa muối đang chiêm đang bàn ở miền chào ở miền bành hà tì đấy ba đôi đôi khmê nhá khmê về rụng hơi khăng khmê về khăn khăng tới tới sai chiêm kia đâu được đại ở miền bành hà tì đấy nó chẳng bị vô chẳng nó đòi xa ấy đòi xa xa chiếm nó miền sọc hiệp lọ để mà cha hát bàn ấy nó rụng phơm khăn bê công bán khăn bê chêu cháu tu nó xa chiếm đại trả lời tập bè bà dân cái lịch mà rụng phép này xa xa chiếm nếu còn là chiếc cầm nú bà chạc ẩm bì xa xa chiếm lọ bà nâng đó bà tuần phân bắt bàn bàn mặt miền khăn nó mình không bì thì vô tức dương để dân tinh mau bịp xa vô một pra pil từ bốn về đâu lo chứ á thì vô tức về mình toàn trâu ngày hay à mỗi thì vô về trâu ngày trầm chăn năm đọc chăn năm hơi riêng ấy để về mình cần rừng ó và chắc à thì vô để tinh màu thay về tuần cái đấy xung biết tức khăn quần áo có mình bay có mình thu mình thề nè ôi thì tròn với chóp và nó đào pil tục vô tới là xung biết tức khăn lúc thề à tức cả đào đây nè cả đào thì vô nè lát tập pháo sợi sai chiếm miền sọc của phep là o, nè, dùng mờ sợi sai chiếm miền sọc của phep là o, nè, ta miền lát tập pháo bẹp nè, nè, sợi sai chiếm miền sọc của phep là o, nòm áo sọc của phep cua cá bá là o, cái đấy, kết là ha chẳng tới, riêng bậc cai chẳng mò, tròn chạm là o chẳng tới, nó cứ sợi sai chiếm miền sọc của phep là o, nòm mày cua cá bá là o, nòm mày sọc của phep bẹ đố nó còn là o, cái đấy. Bệ đồn nó lột xa mà bệ đồn nó bật cây cầm lăng bùm nó cứ khăng mình sau ấy mình nhọp bê nế chắc là nó sẽ mau bì bà bọn chìm rất lọ ơi sẽ xài chìm lọ ơi để nòm ấy nó sốc cập hiếp của các báo có lọ sốc cập hiếp bệ đồn có lọ
sốc cổ phiếp lâu phết nâng có lọ o từ tiết cái đấy ba nâng nâng đòi xa ấy đòi xa xa xay chiếm lọ họ sốc cổ phiếp xâm phó nâng xâm phó nâng lọ o xa ạt đòi xa chiếm vì chạy chạy nâng xa để chết chấm bàn lọ nó vô càng nâng xa xay chiếm lọ với rốt tao chạy chạy nâng cứ bàn cực cỏ này đành chắc à ca chỉnh chấm cao xe ca cực cỏ lấy mà tu khuôn nâng cứ bàn cực cỏ cao xe ca có biết bầm pinh tu này tí vì lọ chẳng tờ nâng kích phát phí chùm ngư khôi của quan chiêm rốt chả chả tiết bà nâng ấy chẳng ấy sà xay chiêm là o sọc phép cua các ba là o sọc phép bệ đông sọc phép lợi phết xâm phó là o xa áp hấy ai chẳng ngư quan chiêm rốt mà chùm nuôn thông tiết có dưỡng kích phát này bà chẳng ngư quan chiêm rốt mà chùm nuôn thông mê lấy tăng phí lơ chiêm tăng phí bệ đông tăng phí spực spôn tăng phí đau cả hai bát tay bát chương tăng phí chứ bà vừa mục ấy cho ra đó chứ ngư hồi bọn chìm rốt cho ra đó rồi bùa nó cũng phải chạp chia chăng ta nên dây vướng sốc hợp hiệp bọn chìm rốt lọ nó cứ chăng nó bằng bằng bột bột mà nâng lạc tập hóa để nóm ấy miễn sốc hợp hiệp bọn chìm rốt lọ nâng à lấy chỗ tập đó bật thiên là bắt chìm ngư spiết sở sai chìm nghe nế mà mấy dân dây vướng sai chìm lọ cho lấy chỗ tập đó chìm ngư spiết ta cao na sợ say chiêm về lên là ó về chập đầm á ba chập đầm miền pành há á cái đấy bị tùy cái này màu đó được trong lại tay từ lực lần chẳng thay dương miền ấy chư năng mình gì về sợ say chiêm là ó ấy ta miền say chiêm về khối từ say chiêm ấy ta khối về speed đây về rùm tô chứ ba nên cứ chỉ tu tới chân từ mà đó ta khối về speed về rùm tô cái đấy ở lấy những chỗ chụp ngữ speed sợ say chiêm năng ạ ជាប្រភេទជំងឺបង្ហាញពីសរសៃឈាមបាត់បង់សភាពដើមដូចជាឃើញទេយឺតមិនបានល្អដូចពីមុនណែឃើញទេអាហ្នឹងចូលជំងឺអ่ะវាយឺតអត់បានល្អឧបមាថាគេឲ្យយឺតមួយម៉ែត្រយើងយឺតបានតែប្រមាណដល់មួយម៉ែត្រ90សង់ទីម៉ែត្រអីចឹងទៅបាទណាប្រមាណ80ណាឬក៏ 5 តឹកអីចឹងទៅណាឧទាហរណ៍ណាអញ្ចឹងបាត់បង់ភាពយឺតណាហ្នឹង ແລະແລງຢືດໂດຍມົນນະປີມົນເວົ້າຢືດ 1 chắp đầm rưng chắp đầm cran bắt bén có mình ban là o đối môn đấy vì muốn cạch nhưng mấy có miền pành nhà ở lỡ ở đây rưng cặp rư mình tuân suất cái đấy miền khánh tràn miền khánh tràn điện đấy mà hỡi nhà chìm ngư chắp đầm miền pành nhà sục cấp hiếp chỉ tràn này nhé miền pành nhà chỉ tràn này sục cấp hiếp bà con chìm rồi cái đấy bà này miền pành nhà sục cấp hiếp bà con chìm rồi nó chỉ tràn này điện bà đang trắng bong bong bột bột chừng ngư đang cao nào về khôi từ sai chiếm à chừng ngư bò pon chiếm rồi tầng mù lúc về bẹ pon cái đấy tầng ọ trắng lơ chiếm cổ miến bẹ đôn cổ miến bực sapun cổ miến đau cả hai bàn tay bàn chân cổ miến cái đấy rương trà ấn đôi bàn phải vô pi lực môn chẳng chẳng hơi ní cứ chia lật tập hol này cá đáy bà cá đây miền sài sài chiêm nó cứ bắt bong sập hiệp đầm thấy sài sài chiêm lúc mà thở tao bắt bong chẳng ai kịch miền phật đấy mà đâu mà nè nó cứ ót miền phật đấy bà môn đường cày cứ sài sài chiêm vẫn thở bắt hiệp tuần thở bắt hiệp dư nếp hiệp rồi lo rồi luôn nó cứ bắt oai đang về chẳng chỉ tu tử được chưa đấy tôi thì dương cài việc khá là bà dương bật đau về món ăn nó cứ cần là thua này và cần là thua này nhé chẳng nâng bằng bằng một vốn squall phí sẽ xài chiếm đại với speed nó sẽ thành là phép chúng ngữ xài chiếm speed đấy để mơ đó mơ chẳng là bằng bằng một vốn mơ đã khơi nhảy lục phép nâng và vừa rừng sẽ tốp sẽ xài chiếm nâng miền bằng màn sẽ tốp nó cái đấy và buồn sẽ tốp nó xài chiếm dương á ta mà vậy đây nè prai cái bàn sắc xa bình đất nó cứ tham miên buôn sờ toạp
chẳng à sự tốt ở nó vừa rưng ở nó đó vừa rưng vừa lên đi tới chẳng vừa bịp đôi tay vô tức để thử ngay buồn đọc cho năm màu chẳng ở hết đó tức vừa hô ban đấy trên tờ hô tới vấn đề vừa ở lo hẳn lún ấy đền chẳng tới vừa mình ai đừng miên cầm lăng hô ban khẳng đó sẽ xài xem dưới bài đừng đôi cái này bỏ bỏ một bộ đấy chẳng vừa rưng vừa cần đôi sạc khẳng đằng mũ là hai cao chừng ngư spiết sẽ xài chiêm xùm nô xua thà mấy bàn được cao đại chừng ngư nắng và mấy bàn cao chừng ngư spiết sẽ xài chiêm mũ là hai nôm ở cao chừng ao sẽ xài chiêm spiết miền cà ta chờ đàn giáng xong bị chỗ cái này thì mỗi đời sáng với vị cha cái đấy vị cha nó cứ mía nên là kịch phật nè bị riêng sẽ xài chiêm spiết thế ở miền kịch phật thế một cái đó cứ đôi cái này chăng cả ta há mình to là dạ mình miễn sắc phiệp là o cái đấy cả ta đọc biết đọc bóp rồi nấu mình là o cả ta mình hạt pran cái đấy ba cả ta chẳng buồn nữa chia bị xe cả ta để dương kịch mình phát bán đó. Cứ cả ta với cha chùa ria đó ba ta cha chùa ria ấy từ bộ văn chiêm rốt về mình đại là o thế đó ấy bà cha hay dụng bài cao mà rồi ấy say chiêm nấu tật đau là o đôi khi mình dụng bằng bay đó à nó trăng chậm lại vậy nha ba bị khâu thòm mà chết đó ba khâu thòm mà chết ấy từ từ mấy bạn chẳng miên tê nếu bỏ quan chiêm nó khôi và đờ từ tạm nâng bằng bằng bột bột ba chẳng hay bạn dừng từ tuôn scroll nếu dừng duel với thao bỏ quan chiêm bị khâu chắc ta sẽ thay tòm vừa dừng trăng lâu ruột bạn yếu trăng miên sốc của phim lọ bạn yếu to là dừng thay tòm mấy bây giờ mình thay tòm bên mình bán nếu viêm bàn thì đấy ba chẳng mù là hết nôm ao sẽ say chiêm spiết miền cà ta chờ anh giang bị chột cái nếp quay cha chửi anh ấy mũi cà ta à ha mình miền sọc phiệp lọ đi pí cà ta đọc biệt đọc bọp ru nâu mình lọ đi bấy cà ta mình hát pra đi buồn và miền buồn cà ta thông thông đó và cà ta quay cha là mơ quay cha đó ta cha hơi chẳng ạ mơ đã đầy bọc gót đó là ta say là quyếm cái nó chương chẳng ta bồng ta say ta chiêm bọc tớ đó đã chiêm việc rốt tàu du du cách ta say khôi ọ và speed ta say run run khôi đỏ nâng anh và nâng chân nâng vì trả cho riêng nâng tay anh ta miến đã cả tụt trôm này sẽ say chiêm nâng đòi đòi kịch một phật chắc ban chừng ngư khôi một quan chiêm rốt đi cha cha kịch một phật đấy còn là muốn cái đâu kiếm lừa cái tiêu đòi chừng ngư lừa chiêm chắc ạ kịch một phật đấy tới ta lừa trở lại khác ngày nào buổi còn là ta này là lừa chạp lươn chẳng tới nè các loại bị dây du tới từ mòn lớn, ai nè các loại lớn hay tăng về dụ chiêng sáng của miến, đời sai đời sắc khôi phổ phồn chiêm nâng bả đào nè, sọt sai chiêm là bom mình nút, tai để trốn trốn tổ tam vị, đại chiết cả ta thò một chiết là bom mình nút group cái này cái đấy, trốn tam nâng, đã trốn tam nâng, trả hơi phổ phồn chiêm. Mình là ổ đây chân dừng vô bằng chân ạ à. Còn vô thả ớt chân chắc nhau mình đã lưu chiếm đi nếu khi mình đã khôi bộ phân chiếm đi ổ tế nếu về thử ta khôi chân đại khát bởi dưng bởi cả ta luôn dưng mình đã lưu mình đã lấy đến chung cao lưu bởi dưng mình đăng rồi còn về tịch tui chân ta nếu lâu ngày na lần nguồn nó vươn múc đạch ta sai chiếm thôi mày bà bùa nâng về thử ta cao miên chân ngư bộ phết lưu chiếm bộ phết ấy đăng miền là kịch Phật bản tê này chẳng dừng cà pia hơi đó cùng vô cho làm luôn ấy thật luôn ấy mình đã cao hết đó và cả này dừng thành chẳng miền này thành dừng kịch về hình bì cà pia ấy hình bì cà thầy toàn hơi đó và cà ta thì bì cà ta à ha mình miền sốc của phiếp là ồ à ha mình miền sốc của phiếp là ồ nâng ấy đây chỉ cà ta chui xăm nè cả tạp xong với cha nó với chuyện riêng môi đại dương thử từ tua rong krupika khôi bộ quan chiêm nè ngay speed sai chiêm nè ngay ấy đọc phải là hà năng chăng à hà tam bút về chia cả à hà bộ phết bảy chăng về thua ở sai chiêm dương năng về khôi và đào tăng bị mấy nhá lươn tiết ba khôi lươn tiết thế này bị bùa hà năng khăng à hà sạch à ha cái này à ha vịt chop chăng chăng về miền sao chết vitamin protein rai nè là họ bị thòm chết ăn miền tây nè bị rụng chết bay tòng nó dưng trâu cao bọc phớt tao bây giờ ăn miền đây chắc cái ta hà nó chỉ bằng hạt trâu mùi thôi nè
บ่จ๊ะๆสะระบองดาตตูลเตียนตามัดตึกมื้ออาหารประเภทนั้นดังอนาวัยนะกตาที่ บ่กตาจุบไรนั้นផ្សែងបរិយបំផ្លាញ អត់មានអ្នកណាជួយអ្នកណាបានទេព្រោះបើយើងចាស់ហើយយើងអនុវត្តនគរការណ៍មិនមានសុខភាពល្អគឺការណត់ធ្ងន់ហ្នឹងទេអញ្ចឹងយើងមើលនេះទី 1 ដែលយប់ជ្រៅដេកមិនគ្រប់ហើយមានអីទៀតកាន់តែខូចអីប្រព័ន្ធឈាមណាកតាទី 4 កតាអសកម្មភាពខាងរាងកាយបាទនេះថាយើងអត់មានសកម្មភាពអីសោះណាបាទខាងរាងកាយហ្នឹងអញ្ចឹងធ្វើម៉េចឲ្យសរសៃឈាមយើងយឺតបានល្អណាសរសៃឈាមយើងប្រកបជាស្ពាតហើយព្រោះវាស្ពាតជាធម្មជាតិហើយហ្នឹងអស់ហើយយើងអត់កែគុណវាកាន់តែស្ពាតហើយតែកាន់ស្ពាតកាន់តែរឿងហើយ បាទអញ្ចឹងមានបួនចំណុចនេះដែលជាកត្តាសំខាន់ណាស់ដែលនាំឲ្យស្ពាតសរសៃឈាមដែលនាំឲ្យសរសៃឈាមខូចនាំឲ្យសរសៃឈាមរួមតូចរឹងក្រិននឹងណាគឺដោយសារកត្តាទាំង 4 ហ្នឹងឯងហើយកត្តាធ្ងន់ជាងគេកត្តាវ័យចាស់បាទអញ្ចឹងយើងថាឥឡូវខ្ញុំចង់ធ្វើម៉េចឲ្យសរសៃឈាមរបស់ខ្ញុំវាល្អឡើងវិញឲ្យដូចកាលពីដប់ 8-3 ប៉ុន្មានឆ្នាំឬក៏6-7 ឆ្នាំដូចបានទេបាទវាត្រូវតែត្រូមអញ្ចឹងអញ្ចឹងវិធីមានតែយើងកែកុនទេកុំឲ្យវាដាពេកណាបាទកុំឲ្យវារងគ្រោះឆាប់ពេកអញ្ចឹងយើងកែកុនអានឹងមានវិធីអញ្ចឹងបើថាដូចដើមមកវាមិនអាចទេសរសៃឈាមម្នាក់ៗហ្នឹងបាទហើយភាគច្រើនមនុស្សភាគច្រើនមិនបានដឹងទៀតមិនបានដឹងអាខ្លួនឯងហ្នឹងវាមានសរសៃឈាមមិនល្អ ណ៎អានឹងភាគច្រើនមិនបានដឹងអញ្ចឹងហើយច្រើនតែគិតថាខ្លួនឯងវាអត់មានជំងឺបាទតាមពិតជំងឺខូចប្រព័ន្ធឈាមរត់មានគ្រប់គ្រប់គ្នាហ្នឹងសាកផលិតមើលឃើញទាំងអស់ហ្នឹងឯងតើអាចមានបញ្ហាអ្វីខ្លះបើសរសៃឈាមស្ពាតខ្លាំងណែឃើញទេបើសរសៃឈាមស្ពាតខ្លាំងពេកមានន័យថាសរសៃឈាមកាន់តែរួមតូចចង្អៀតណ៎ហើយឈាមកាន់តែពិបាករត់នាំឲ្យកើតជំងឺ ប្រព័ន្ធឈាមរត់គ្រប់ប្រភេទទាំងអស់ជាពិសេសជំងឺធ្ងន់ធ្ងន់ពីយ៉ាងគឺណាស្ទះឬដាច់សរសៃឈាមគូក្បាលដែលឲ្យតែស្លាប់ជំងឺខ្លួនហ្នឹងឬក៏ជំងឺគាំងបេះដូងឃើញទេសរសៃឈាមស្ពាតវាមានបញ្ហាខូចប្រព័ន្ធឈាមរត់ទាំងមូលហើយបាទហើយកាន់តែស្ពាតកាន់តែខូចកាន់តែស្ពាតកាន់តែខូចកាន់តែយូរស្ពាតកាន់តែយូរកាន់តែខូចកាន់តែខ្លាំងឃើញទេបាទកិច្ចមិនផុតអំពីការខូចទេកាលណាស្ពាតហើយ តែខូចហើយជំងឺប្រព័ន្ធឈាមរត់ទាំងមូលហ្នឹងមកបាទមកមិនដឹងប្រមាណជំងឺទេរាប់សិបជំងឺដែលខូចប្រព័ន្ធឈាមរត់ទាំងមូលហ្នឹងប៉ុន្តែជំងឺធំធំណាស់ដែលគេត្រូវតែប្រយ័ត្ននោះគឺជំងឺដាច់សរសៃឈាមនិងស្ទះសរសៃឈាមខួរក្បាលមួយហើយនឹងជំងឺគាំងបេះដូងពីរហ្នឹងគេហៅថាជំងឺធំធំនៃជំងឺខូចប្រព័ន្ធឈាមបាទអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ថាឥឡូវសរសៃឈាមខួរក្បាលរួមតូចទៅតូចទៅ អបុរួមពេលខ្លះឈាមខាប់យើងឆាប់ទៀតដាក់ទៅគឹបនៅនឹងបដោយណាដល់ជាប់នៅនឹងទៅវាមាត់វាកញ៉ៃលែងចាញ់ហ្នឹងបាទអញ្ចឹងបេះដូងជួនកាត់គាំងបេះដូងជួនកាត់សរសៃឈាមបេះដូងនោះមានកូលេស្តេរ៉ុលស្រាប់ឃើញទេហើយយើងអត់បានដោះស្រាយទេយើងអត់បានដឹងខ្លួនទេអញ្ចឹងយើងជាបដោយអញ្ចឹងឯកាទទួលទានអាហារហ្នឹងពេលខ្លះចេះទទួលទានតាមឃ្លានតាមឆ្ងាញ់តាមចង់តាមសុបាយអញ្ចឹងទៅ ណ៎ដល់តែខ្លាញ់វាគោទុកម្ដងតិចម្ដងតិចយូរទៅគឹបគាំងយកហ្នឹងក៏មានឃើញទេបាទអញ្ចឹងទៅសៃឈាមរួមតូចនេះគឺថាត្រូវប្រយ័ត្នណា
hay mà núp hết cháu nó đăng khuôn ấy hoặc ngay nó đăng xó tầm bóng à rương khuôn ấy miền dài chiếm spiết nó cứ đăng thế đấy. Hay mù là hai tên bàn đăng màu phim bàn riêng bàn sạp bàn ấy đăng đấy chẳng chẳng bóng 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 cua tại miền ca sắc xa xoay dùl đó hay sạp ở dùl và sạp ở dùl ở chè đâm bấy ảnh vọt được cô ca sọc hiệp đấy chẳng sạp ở toán thả bờ sạch chiếm nâng rùm tôi tớ à chừng ngư khôi bà bọn chiếm rốt màu ở hơi bần tay chừng ngư thông bi đại dân trâu bà giác cứ đạch ta sạch chiếm rư có sạch chiếm cục báo nâng chừng ngư kèng về đồ ta bi đang cứ thua này chẳng ạ bọn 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 mới này chẳng ạ đấy à khẳng lơ nó cứ sạch này nó kéo ischemic stroke nâng ạ và khẳng lơ nó cứ sạch sạch chiếm cục báo lấy nâng à nâng đòi xa ấy đòi xa tế và đòi xá té là say chiêm nó nè về miền khắp ấy phong nó chiêm nó nè về khắp ấy dân đã chẳng dân ấy đấy lại đó à và gấp chọp tới miền ấy tình trầm khu ba lâm cầu đó và tiệp bạt ấy cái cùng nu cu dân đắng đó và họ đòi màu khăn đấy đạch vào đòi nè cái đấy là say chiêm tô tranh pin say chiêm thống và say chiêm tô tranh say chiêm thống đấy chẳng rụp phim mới rụp phim cái cu thật đạch nè đạch thề đời ra chim bọc lằng ấy về tôi nhá lần đó nè họ chỉ ngư khao đắt chỉ ngư khao stia chẳng à stia nó chả ăn chẳng đắt chẳng đắt như chẳng là tàu á mình sập mà chỉ miếng luôn đấy chả tàu từng mồi họ về khao chạy tung bẫy đốn cái keng vô nè cái đấy và ta say chim bẫy đốn về miền cholesterol chả ăn bật chỉ yết phơi hoài đấy nè chẳng chim rút mình bán chẳng keng bẫy đốn chẳng thấy cái khao chả chỉ ngư năng nè anh đang đau sát speed để say chiếm cuộc bán speed để say chiếm bị đủ nè ta đang đau được biết nè tha sẽ say chiếm rồi bọc luôn speed nè anh đang sầm khán nè bong bồn xua sầm nua tham mất đang biết mấy đã say chiếm đang về speed đó mà mấy bạn giờ đang đặt say chiếm speed dương anh đăng tha sẽ say chiêm rồi bỏ dương speed tam rồi giác ca miên chìm ngữ khôi bỏ bòn chiêm rồi chạy chờn dương đăng á dương đăng tha ô sẽ say chiêm khiom speed đòi xa khiom miên chìm ngữ bỏ bòn chiêm rồi cái đấy bố ai chìm ngữ bỏ bòn chiêm rồi cao đang tranh pin say chiêm speed đăng ta việc cao tranh pin đăng sưng từ dương mạnh mới có dương đăng đấy mạnh bình đất có dương đăng đấy bà ôi từ miền chỉ ngư khôi bọn chiêm rốt chán miền này là dài chiêm dưới miền bảy hà chiêm bị xếp bảy hà mũi cái nông dùng nông bảy hà tầng nó cứ speed đằng ấy rùm tôi đằng ấy cần đằng ấy cái đấy ta dài chiêm cái nào rùm tôi speed cần nó biết đâu bạn ấy chiêm rốt mình bán hay là chỗ đó dù dứt test chiêm rốt ở tàu rốt chọc mà đằng đấy chỗ là chỉ ngư ngôn ạ bà chẳng ta dừng đăng đôi được biệt nát thà dài chiêm là bỏ dừng speed dựng đăng tam để giác ca để dựng miên chỉnh ngữ nó bộ phần chìm rồi chỉ đó đôi chỉnh lơ chìm cái đấy ta miên chỉnh ngữ lơ chìm hơi ta say chìm dựng mình lọ tê dựng thật đăng chẳng tư về speed đây về rừng ấy ban về lơ nó và chỉnh ngữ lơ chìm chỉnh ngữ bể đô cái đấy chỉnh ngữ spực spun chỉnh ngữ cả hai bạc chương sờ văng phê chứ cả ba vườn mục lạc và đăng ạ bằng hành thầy dương miến bà bọn chìm rốt bà dương speed đấy bà bọn chìm rốt bà dương sau dây rùm tô dây dương đăng chấp bàn chân hãy bà dương ọt miến bà bọn chìm rốt nà khôi tế về mạnh miến chỉ ngư ọt hẳn về ọt miến đấy chỉ ngư lời chìm bệ đồn ấy hô hai nó ọt miến thế anh ấy đòi xả ấy đòi xả bà bọn chìm rốt bà khôi thác bà dương miến đấy nên chân dương ách đăng chân đúng không bà đăng đòi xoay bà vọt đăng đòi xoay bà vọt tam rồi dạ chấm nét đăng đăng bằng bằng bốn bốn đấy và phần đấy bằng bốn bốn class nâu tờ xua sầm nua đã đai chăng về class xua đã à rương đăng ấy phần đấy chọn ở chỗ ba à rương đăng ấy phần chọn ở chỗ ba và đăng thảo ở lâu ta cana miên chỉ ngư khôi một con chim rốt nước ban này dài chim dưỡng với speed với rôm tàu chả đăng những đăng chăng á đăng tam dạ chấm nét đăng chăng phần đấy miên tại dân có thể tu ta chọn mười khơi cho bán ta về miền vị thị xã dân miền vị thị xã và miền vị thị xã đã đập bay ở đằng trước mà đã chưa muốn miền tây biển đất ta mà xin QRMA đã mà xin QRMA nó cứ mà xin xem nhé
pin nứt tổ lỡ ta say chiêm speed rồi còn mình speed nâng ba nâng mà sao này trong đằng chứ ba dừng prờ dừng dừng bật đất đôi mà xin nâng nó bỏ bỏ bốn trong một chạy chứ ba chẳng hết á ba trong đằng chứ ba chẳng à nâng mà dừng trong bật đất cứ ba ở ở nhà đây tại bà dương vô tam là dạng chùm nét đắng vô anh nó về ô tôm tính chùm nét đắng nắng và khôi bà quan chim rốt spiên tới sai chim nắng màu bàn bàn việc cao đại chỉ ngư khôi quan chim rốt lơ chim bệnh đô ngại đắng và hãy đặt cao chỉ ngư lơ chim chỉ ngư bệnh đô spực sạp quân chứ có ba lơ múc cả hai bà tay bà chướng chỉ ngư thằng o nắng bằng hai tháng là sai chim dương spiên đôi kia chẳng chấn tà lọc tư tà lọc màu đó tại bà chọn đăng chứ bác dương miền bà xin bình đất nì và lâu khi ông lơ cùng ru mùi và sân là bong bong ôn ôn chọn đăng ta dưới ở toàn xe thế ở toàn đáy và ở toàn đáy ở toàn xe ở toàn cao chìm ngư kèng bị đốt ở toàn cao chìm ngư sạp mà chìm hiên khu này bắn dưỡng chọn mơ ở hơi nó chọn mơ ở hơi nó thật tớ chìm dưỡng với mạnh chô khu bà cụm cụm với xe hay nấu ta sai chìm dưỡng spiết rứa còn mình spiết thế đấy đảm bày đăng miền tài mà xin phép kể hào tập quantum resonance magnetic analyzer nó miền là một sân đăng tê đó à lâu khi ông xong bằng hai bị lật tập phó là bao nẹ chìm ngư mà nẹ và lật tập phó là bao nẹ chìm ngư mà nẹ chìm một lòng mau đó bằng hai lật tập phó là ở bong bong ôn ôn được tê nước bàn đăng thà đăng đôi là biết mấy đó à lấy dân mơ đi khi ông bình đất phần chìm rớt đó hơi khi ông bằng hai chun bong bong ôn được bàn đăng nè nó mà chọn đằng chứ ba miền mờ mờ chân té bờ sân là dương nó đăng tam là giác ca để dương miền chìm ngữ anh đang còn dương đằng đây đằng đầu xoay của vót đằng đầu nhiên nó nhiên chìm này đằng vua anh đang vừa lon từ lon màu cái đấy và về về chân ở dương khôi và con chim rút bằng hai ta say chim dương về rùm tối về spiết đây hay bờ sân là dương miền say chim rùm tối spiết về nom ở miền chìm ngữ khôi và con chim rút đây anh đang ô tô mà tích đằng là bao tại ô tô thì đằng nấng miền là tên chuyên dương nào chả nó còn thải à lâu trong vấn đất ở chỗ bác vấn đất miền là prau mà xin QRMA nâng ai nhé QRMA mà xin đây là so pin thạc quantum resonance magnetic analyzer đó là so cắt thạc QRMA mà lâu dương mở này này là bài ca vấn đất mở này và dương khơi tha vấn đất này cứ thằng cardiovascular and cerebral vascular analysis report card rồi bài cáo về phía tổ lớp của quan chiêm rất là căn cụ của ban đang bị đổ đấy chọn đăng thằng của quan chiêm về là biệt mạch lấy dương mờ mùi muối khi ông thua cạp bằng hàng chun bằng bằng bốn bốn này chỉ lật tập hóa để nhẹ chỉ ngư một lòng mà ở nước quạt bàn phần đất này kiểm vô lật tập hóa lấy bằng hàng phần vô bằng bằng bốn bốn để bàn chỉ điểm nhẹ chỉ ngư một lòng mà ở đấy này nhẹ chỉ ngư lòng mà phê sấy bà ayu ha sẽ buồn chán nặng bà cấp búa mà mệt hà muối cái lỗ sàm bầy nó còn miền chỉ cứ làm rầy sầm bả mà bà ấy cái lỗ sral vô mệt tên mà mệt hà muối cái lỗ sral cái lằng cái đấy à lấy những khơi thang cầm hạt chiêm đi anh ấy testing item đấy cứ mục mục nghe này này sợi dây điện mùi muối bà hay đấy nọ mờ ráng đó nọ mờ ráng đấy cứ lật tập hợp bình đất thò mặt đá hay ní lê đại bình đất chẹt đáy vậy ní lật tập hợp và lật tập hợp cao na về trường all po bài toán ní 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 trường all po bài toán ba đây thà là ó ba về trường all màu hàng đám ba màu hàng đám ba đây thà lơ hay lơ về miền pì ở về miền bay chấm nói miền po khiếu lơ mặt khoái po lương pì khoái po cả hòm bay khoái nè thuần bọc om nè họ bà và sân về trường all một chuyện vĩnh miền này thật quá bà quá cái đấy quá về miền mà quái pi quái bay quái đôi khi này chẳng bà mà quái miền này thà bò khiếu bay toán pi quái có om bay quái có om thuần nè chẳng là lười hay quá nó cứ lịch đôi khi này là bò đôi khi này bà hay lịch bên đất nó cứ khơi nhá ở lúc trong mưa blood viscosity cầm hạp chiêm bà cầm hạp chiêm đấy à lấy trong đang là chiêm cọt khập khập mà à lấy dương mơ chiêm cọt bình đất tốc hơn 67 chất bùng bốn chất mùi đi cái đấy hay lật tập hóa tầng đá cứ sai sập bùng bấy chất tàu học sập làm chất hay cọt học sập bấy chẳng cọt lõ chẳng chiêm cọt khập thấy lõ cái đấy
ແລະពោះបៃតងជាងអស់ឡាគាត់មានបញ្ហាអីគាត់មានបញ្ហាកូលេស្តេរ៉ុលគ្រីស្តាល់ឡាគេទេបាទខ្លាញ់កកទៅជាដុំរឹងរឹងអញ្ចឹងអាខ្លាញ់កកដុំរឹងរឹងនោះគាត់លើសពី កូលេស្តេរ៉ុលគ្រីស្តាល់ហ្នឹងហើយអាកូលេស្តេរ៉ុលហ្នឹងខ្លាញ់ដល់អាគ្រីស្តាល់ហ្នឹងគឺប្រៀបបានដូចជាកញ្ចក់បែកអញ្ចឹងអញ្ចឹងគេប្រើពាក្យកូលេស្តេរ៉ុលគ្រីស្តាល់គឺដុំខ្លាញ់ដែលកកដុំដុំដូចកញ្ចក់បែកហ្នឹងក្នុងឈាមយើងអណ្តែតហ្នឹងមុតសរសៃឈាមគូក្បាលខ្លាំងហ្នឹងតែគាត់នេះល្អអត់អីទេអូខ្លាញ់ក្នុងឈាម ឥឡូវមើលតើណាដែលវាមានបញ្ហាចុះក្រោយខាត់ពេលវ៉ាក់ឈឺលឺរីស៊ីស្តិនការប្រឹងរបស់សរសៃឈាមសរសៃឈាមធម្មតា 0.3 0.7 ទៅ 0.9 សំពីតឈាមគាត់ណាការប្រឹងសរសៃឈាមរបស់គាត់ប្រឹងខ្លាំងណាស់ពោះខ្ពស់គេឲ្យ 0.9 ឯងគាត់ 1.9 ឯងហ្នឹងឃើញឡើងក៏ហមមែនទេ សរសៃឈាមគាត់ប្រឹងខ្លាំងសរសៃឈាមគាត់ប្រឹងខ្លាំងហ្នឹងបានន័យថាឈាមវាបុកម្ដងម្ដងអាហ្នឹងអាចលើឈាមហ៎មិនអាចទេលើសម្ដងហ្នឹងបាទព្រោះសរសៃឈាមប្រឹងមកពីឈាមវាបុកទៅបានវាប្រឹងព្រោះសរសៃឈាមវាប្រឹងទុកវាប្រឹងទុកដល់ឈាមវាបុកសម្ពាធឈាមវាបុកទៅវាប្រឹងទុកណាអាហ្នឹងគេហៅថាណា អានឹងអាចបុកខ្លាំងដាច់តសៃឈាមគូក្បាលក៏មានបាទអញ្ចឹងយើងឃើញក៏ហមអានឹងអត់បានទេក៏ហមហ្មងក៏ហមសញ្ញាប្រកាសអសន្នណាបាទអញ្ចឹងនឹងពន្យល់ជូនបងៗប្អូនបានជ្រាបអញ្ចឹងឥឡូវមកខាងនេះទៀតមួយទៀតនេះគឺខ្ញុំយកកន្លែងណាដែលខ្ញុំគូមវងមកពន្យល់ព្រោះកុំអោយខាក់ពេលកន្លែងគូមវងនេះអធិស្ឋាន មកនេះវាដូចជាអត់ស្គាល់អធិស្ឋានបាទនេះកន្លែងគូមវងនេះមីយ៉ូខាឌីណាល់ខាមីយ៉ូខាឌីលប្លាត់ឌីម៉ានមីយ៉ូខាឌីលប្លាត់ឌីម៉ាននេះណាគាត់ពណ៌ណាអតិថិជនយើងហ្នឹងអ្នកជំងឺហ្នឹងគាត់ជាអល់ពណ៌បៃតងដែលលើសពីខ្វែងដែរមានន័យថាបេះដូងប្រឹងបូមឈាមខ្លាំងឃើញទេបាទមីយ៉ូប្លាត់ មីយ៉ូខាឌីលប្លាត់ឌីម៉ានបាទនេះថាបេះដូងត្រូវការបូមឈាមខ្លាំងប្រឹងពេកណាបាទដល់មកក្រៅមកទៀតនេះមកក្រៅមកទៀតកន្លែងនេះសំខាន់បាទនេះកូរ៉ូណារីអាតរីអេឡាស្ទិកស៊ីធីខ្មែរបកប្រែថាភាពយឺតនៃសរសៃឈាមបេះដូងឥឡូវសរសៃឈាមបេះដូងនឹងយឺតឬក៏យ៉ាងណាឥឡូវមើលមើលគេឲ្យ 1.5 ទៅ2.0គាត់បាន 1.0ទេគេថាទៀតមិនមិន 1.5 ហើយគាត់បាន 1.0កៅសិបហ្នឹងអញ្ចឹងសរសៃឈាមបេះដូងគាត់ស្ពីតណារួមតូចឬហៅថាស្ពីតពីខ្វែងគេទេស្ពីតសរសៃឈាមបេះដូងហ្នឹងអាហ្នឹងអាហ្នឹងអាហ្នឹងបានទេតែស្ពីតយូរយូរស្ទះបដោយគាំងបដោយគេទេអញ្ចឹងអាហ្នឹងដែលយើងត្រូវមើលឲ្យដឹងណាត្រូវមើលឲ្យដឹងហើយអតិថិជននេះអ្វីដែលជាព័ត៌មានគាត់ដើរមើលអស់ហើយ ครบกะไลให้สโกมให้គាត់อดมีกําลังกําไหให้គាត់ชื่อครบនិយាយตลอดឆ្នាំให้บ่บ่ឆ្នាំให้มือมือมันยลแหละบ่ให้ดอกគាត់มาข้างกรมหุ้นទៅกรมหุ้นปนิดจูนปนยลจูนบ่เคยថាอวัยวะได้គាត់มีนั้นคือชราหนักปัญหาให้อึ้งจังให้ตอดดอสไรตําอ้อนั้นឡើងវិញอันนั้นอันนั้นខ្ញុំចង់និយាយរឿងប្រវត្តិអតិថិជននេះណាบ่นั้นចង់ពន្យល់ជូនអញ្ចឹងឯណាឥឡូវយើងឃើញថាសរសៃឈាមបេះដូងគាត់อ่ะบ่ គាត់ទៀតជាស្រ័យបាទសរសៃឈាមបេះដូងគាត់មើលឡើងពីខ្វែងស្ពីតនេះរួមតូចចំណែកចង្វាក់បេះដូងយើងមើលនេះកូរ៉ូណារីពើភ្យូសិនប្រេសឺសម្ពាធចម្បាច់របស់បេះដូងគេឲ្យ 11.7 មកដល់8.4 អញ្ចឹងឃើញពីខ្វែងគេទេបេះដូងគាត់ដើរខ្លាំងប្រឹងដើរខ្លាំងគេទេបាទចម្បាច់ខ្លាំងកត្រាក់ខ្លាំង
Anh chẳng là vậy đã có miền bánh hà nó cứ biết là xài chiếm bị đốn đờ khăn, bị đốn nó có prăng bồm chiếm khăn. Hơi màu khẳng đấy, khẳng đờ mình ấy cứ khăn có chuyện đông có miền bì khoái. Hay xài chiếm nó cứ thà prăng khăn nó rổ đọt bay khoái. Bà này là có miền chỉ ngư lược chiếm mà đón mà đón. Thôi nó khăn đó. Anh chẳng hơi ọt bàn thế của nặng đạch là xài chiếm nó có kèng bị đốn. Bà lấy dừng mời chọc đấy. À lấy chỗ mập này tiết mưa sầm nông khu các bà là quạt và lấy mưa sầm nông khu các bà là đấy cái tập brain nerve analysis report card rồi bài cáo việc hết tôi lớp bộ phận bộ sát khu các bà là bộ phận bộ sát khu các bà là bộ quạt dừng mưa pram chấm nói nè thì mỗi status of brain tissue blood supply cáp cột cống nó chiếm tập cắn chia lịch ca khu các bà lớp cáp cột cống chiếm tập cắn chia lịch ca khu các bà cứ dân mơ mơ cái ao stong đá nọ mơ rèn vào cái này stong đá mơ mơ stong đá mà rồi xài bay chết tàu pì rồi đọc hay quát ban mán quát ban là cao của mũi chết đăng cái đấy chiếm bánh chô khu các bà là cho thế quát ban là cao của mũi chết rổ buôn thế cái đấy dân mơ mơ ai dân không có hò mấy ba nâng chiếm cột cung tàu cắn khu các bà là ọt cụp tê hay có hòm bà này ta mấy bà này ta sẽ nhà bà cả sân cảm na ắt group ắt group ắt group yu yu stia group chop bắt đầu nè cứ stroke mà chỉ miệng luôn cái hào thà ischemic stroke cái năng cái này sẽ thành là phép chiếm hỗ trợ căn chỉ là ca của các bà đó cứ thà đo tàu bay khoai mình group đo tàu bay khoai như mới và muốn à ắt bán ấy và đầu tốt của thằng và của thằng ấy cảm na chiếm hỗ ắt group mà nên thà đặt nón tức đặt nón oxygen đặt nón sa để chết bom pon tới ắt group đấy đây chân thơ ơi của bà bà cài mình bán là đi và chôm khăn chân kia nè và chôm khăn chân kia để ai cao miên chìm ngứ mà bà thôi cô thân thì cao chìm ngứ kẻ đã sạp ở chìm miên luôn á bà mới mới có hôm ngàn ấy đâu mạch mạch bán đây cái ơi mà rồi xài bấy tiếp bây giờ bà là cao của mũi rương ấy đây mình phải nhá chẳng thấy mơ mà chia có lo một đời mơ cục lấy mà đăng luôn mơ chia thế đó bà anh mùi mùi tiếp để miền bảy hà này cứ là functional status of granule nerve mục nghĩa là sai phát sát ngả lơ mờ mục nghĩa là sai phát sát đấy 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 mục nghĩa sai phát sát lẹ pi quay đấy lẹ pi quay mùi tiếp memory index này smart tập hiệp chọn chấm này smart tập hiệp chọn chấm memory nó lẹ pi quay đấy bà mục nghĩa chọn chấm lẹ à mục nghĩa là sai về sát có thể à chiếm bánh chô khu các bà nó có ạc cục tiết ạc cục ạc cục khăn ạc đó bày khoai chẳng rương ấy để quạt sốc của phiếp khu các bà lọ đấy quát ba sở thàn là phiếp càng cao bó quát cứ quạt chìa mà nụ mà nẹ đôi thà chạp bà nế quạt đôi là biếp ạc quạt mà tô quạt đến đôi chà lì lỡ đôi khu các bà quạt trong quên mà đo nữa đôi ạc ạc đấy quạt chạp ạc bán thế xong bây giờ này nó bảo lợi đồ phòng nó có trăm bán phòng tôi tại bóng phố nâng chùi bạp nè dạng nà nâng chẳng hãy bán thà ní cứ chía lật đồ phòng bằng hành bí sở sai chiếm spiết tại cả nà sở sai chiếm spiết hả chiếm bánh chú của các bạn bằng cục tì bộ phòng ấy xin xin nhưng có đờ ọt lọ đè cái đấy bà chẳng hãy bán bóng phố ai nâng miên xùm nô xua thà bà chong đăng chút bá bà nâng cứ mơ và đất mơ chẳng dừng miên phần sinh đến phần đất mơ bàn chùn bàn đấy nâng trong trẻ chùn chẳng còn té và tụ bây giờ na cả đói và dừng ọt mơ của dừng đằng đấy ôi tay chùm ngư nâng khôi và quan chìm rút nó chỉ trả nâng miên chứ ba vươn mục lực chiếm nó hồ hai nâng bằng hai thơ sai chiếm dẫn về spiết bà đây bà mình spiết về mạch bàn cao chùm ngư nâng cao kì đấy nâng chẳng nâng trong phần chùn chẳng ấy bà chẳng mơ cho bà bàn mơ nâng chơi mà cho đang chẳng mơ này chìm xét à quay để trâu bật giáp cứ à chiêm banh chô của các bà này đôi có hôm chẳng ạ à. Bà có hôm chẳng ạ à, ngọt bà này của thân ạ nó chẳng bong bong bốn thử ta mơ ở nâng đó bà cà nà dù dù tớ stẹt cực hay mà đúc hiện cháu nó ọt mơ tê nó ọt nâng tê bà nâng chẳng hay phía cháu nó bà dương tư cả là anh xê nhưng lúc ra tại cao rương hơi bà này thầm ở nơi nâng việc mọt việc có bắt mọt chứng bàn skin tớ ô đạch ta say chiêm cuộc bà bạc nó sẽ say chiêm cuộc bà bạc còn ta môn nó ngọt đăng thì
chiêm bánh chôn bảo man phía rồi nó ngọt đằng tì cái đấy đây là nâng chiếc bánh hà chào bậc hàng dưỡng đằng đó hàng cơ môn đi bí sĩ đằng ấy chẳng bóng bóng bụng để miền bóng nóng chẳng mớ nó cứ thành trời máu hay mơ đòi đòi mình kịch thạm bị cà thế hay vô lọ tết thầy toàn phong nó nâng chẳng bị chạy chẳng bố sọc ngay đi sửa bố nè sửa bố à chẳng ngư spiết tờ say chiêm khu khắc bà nâng chiêm bánh chô khu khắc bà lập cho tê bà hay là nâng bạch hôm khu bạc kênh nâng bạch đôn coi chẳng đại đôi kênh nâng chẳng chẳng mơ chẳng đăng chút bạc bạc cắt nâng chơi mà cơ đồng hồn EBC nâng chẳng bạch chạy chùn chẳng á bọn ta chùm này đăng thử tầm miên được chẳng bàn lực là ưng chẳng tại dương miên chẳng ngư sức cập sập bôn chư khắc bà vươn mục nâ có cả hai bát đây bát chương bà lập nê nâ hô hai à chẳng ngư chẳng chẳng chạp hót chạp phây chạp khai chạy nâng à rong mân lo ấy nâng à nâng sốt tại bằng hai bí bà quán chiếm rốt nó khô giới hay là xài chiếm về spiệt rồi bây giờ dây cô ca dây ta ôi ta mà nó chá nó cứ spiệt đằng đó khá nê đằng ấy bây giờ dây cô ca này nó có spiệt đấy đôi khá nê ọt miên này nó mùi mình spiệt đi ta xài chiếm nó ôi ta quay chá ọt miên ta ô khi ông chá hơi khi ông đáy spiệt đấy khô xa là hơi ta chá hơi spiệt đấy ta xài chiếm về đôi khá mê dụng đọc tổng bấy chá nằm đi nó ôi squall ta tu squall chẳng phong nó bởi mình tu squall chẳng tế à nâng ai cũng thân nạc chạp à bố dân ọt ơ bơ nó ọt ọt vô ọt ơ bơ chẳng cũng thân nạc nâng bà chẳng bởi chạy chun bong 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 bẩn nâng ná nâng bằng hai chun chạy sạch đánh chú mùi tệ để chốn nó còn bàn bẩn nật ná rốt biếp chia ba chùm ngư sai chìm spiệt ná rốt biếp chia ba lưng miên ta bà bà lưng ta phó nâng anh bà tì mùi bà bà lưng ta phó tì bì kai bà cà ta mình là ô để nó mà khôi bằng thầy bà miền là bản năng ăn miền thời cao thế, prau bật lên tập hồ tư nè, nè bật lên tập hồ để cua prau này chẳng à, bằng bằng một bốn nè, nâng bật lên tập hồ để cua prau ấy bật lên tập hồ nè, bà miền spirulina maca nè chỉ bị xe cả lazy plan nè, lazy plan đi bật cay bà đọt say bà ăn chim rồi đấy, bà nâng chậm bách tao mong mình chào bà nè đằng, bà nó dừng thở một pon phong phù, thò mặt đá tao say chim mới có phải thở ca sa để chết pon đây, vitamin C có thở ca đây tức chlorophyll có thở ca đây, nè, tức đọc cô đồng bộ có thở ca đây, còn đấy phần lịch tập hợp chẳng ổn nắng, à mục ruộng trăm tua món cứ, nè, à calci plus này nó mê mê, phần lịch tập hợp sẽ bị áp khối bọn chiêm rồi đây, còn bây giờ prau phần sinh phẩm lớn giống phẩm xong cái này, dạng hậu nó có miền calci plus này mùi tới, nè, maca này pi tới, hay ester si này bảy, nè bảy nắng rồi có ai tức chlorophyll mùi tiệt nè có bạn đại nâng prao tớ cư tha đọc sài bàn viêm bàn mà rồi đâm đôi đám có việc bàn cua xong đấy hay việc ca pia dương mình ôi dương của thân nạn đi chỉ ngư kèng bị đúng được có đạch sai chim của các bạn đấy nè bà dương mình bàn nâng thay là viêm mà rồi đôi khám mình tàu vươn tàu lọc đôi đâm đôi giải dụ đọc bằng bấy đồng buôn chứ nắng viêm mà ai thì bố trả hời còn tới việc bàn cà phê dương mình ao dương của thân nạn nó trong bị vô chun chăng á bà họ thì bị cài prai cả ta ở vịt miền cài prai cả ta ở vịt miền thôi mà đá dương mình hát prai dương hát prai nó khó tứ nè bà ai thôi tự bán lực lên thì dương với ớt cầm lăng cầm hay nó tam thôi mà đá rồi họ thì bị rồi biết rồi bỏ rồi nâu miền ở miền sọc phía là o nó dương thử ăn vọt nó chụp chuột chụp phật nè đang chăng cái đấy chùa đề cho cục cron nè và đề cho cục cron hay là há từ tu tiên là há để miền sọc của phiệp là o công từ tu tiên là há khlanh há quick job há cái chân này ấy dừng chụp tư cắt và thôi tư vô là o tiết miền sầm mát thị ở rom môi tiết tư nó có là o đây nó cả tá cài prè với chữ miền của nó bị bẹp quan cái này rom là o smart đây là o sầm mát thị ban là o sai chiêm dương ở sâu khôi tê đành chăng đó bằng bằng một vốn đó và ăn vót cô ca nâng hơi prapra phần lớn tập phong lưng ao tập chốt nâng lên ấy ai cài bà này và chăng nâng riêng chăng mà máu ấy bằng bằng một mà máu ấy bây giờ chun phần nâng tập cho nó bằng bằng một vốn để vừa hơi từ cả đọt sải từ cả phần đất mưa và quan chiêm rốt speed mình speed từ cả để bình đất mưa chiêm chôn khu ba ban bảo man chơi mà cũng ở với toàn á bà cả là stia hơi già bay
ba ai skin ọt lui chơi nữa à lâu một phần đất bóc free ọt miền cực lui thế phần đất mà phần đất thom mà đang free nè ba lực lên được tinh và lực được pha lại chẳng tới ba chắc ban tour sân hay complete chui share to to cái này phong ở bóng bóng bốn bốn tỷ ban swing vô phong nếu chụp ngứ speed sai chiêm ba mà đục hiện chơi nữa ọt sợ ban cực cù ọt ban vô đằng ấy thế mình sống qua lỡ rừng speed sai chiêm ấy chừng ngứ ní chừng ngứ cú thân nặng đó à speed sai chiêm nó cú thân nặng lắm đó bóng bóng bốn bốn dừng ọt miền thuê phải hai cao tê thử ta chặt chay chặt ca chưa bình toàn à dụ chặt bị xàm pram sai ha hộp nó cứ tha thử ta bình đất mờ chẳng complete nhá tẹt tô một con muốn đi bc chui